Sa wakas, datay dito yun. Ken, pagkain daw ng branding ang future with Ken. Imagine nyo nung katapos sila, baybay mo ng 50. Tunan, nasaw-saw, tayon. Adu atawen ti binusbos mi nga agad adal kadagiti makmakina. Ngem iti dayto agundaway no ununeg ti sunnog kimakmi. Ti masakbayan mi. Saan laeng maipapanday ta kadagiti babarko. Maipapanday ta iti pagturungan tayo amin. Daytoy iti sarita tayo. Pampanunutin tayo, ken utuben tayo. Idi ko nak nga ti panggep ko ket agbalin a chief engineer ngem daytoy a subject ng ted kanyak ti saludsod. Anyano agbaliw amin gapo iti automation. Anyano bumaknang ti peligro iti baybay gapo iti climate change. Tatta saan laing a trabaho ti panunot ko no diket misyon kayat ko nga agbalin nga parte ti agaramid iti teknolohiya nga agtultuloy ti biag ti baybay ken ti masakbayan tayo. Idi ko nakno ada plan B, ket saan ka nga napigsa, ipamatim iti bagim. Ngem saan gayam. Kayat na nga sawen, nakasagana ka iti amin, adungteng, inurnong ti, future thinking ti panunot mi, tapno agsaludsod, agbantay iti masakbayan ken, agpanunot iti saan anasaan. Ket itan, mabalin nga, saan nag-agtilinaed iti tek agnanayon. Mabalin nga nakikibaka para kadigiti karebengan iti pagtataray iti baybay babaen iti maritime policy. Saan ko nga pinanunot dayta nga masakbayan para kanyak aging gana ita. Saan ko inpudno kaya't ko kumatag bibinaet kunak agpada tayo laeng dayti a subject. Ngem idi inaramid mi ti futures will napatpatag kanyak. Digiti kararag ko ita adda impluensyana iti pamilyak. Digiti umay anak ko oray ti industriya ket itan ambokon nga dalan ko. Saan man amarik na anapintas. Ngem ko pa agi-digitalize iti bastit a pantalan iti probinsya. Ta oray digiti bastit ang masakbayan na pateg. Madag kinalain ko iti nakarami. Ngimiti, panutek lain, ti palakpateg, iti paliko tita. Hirat na, akpan panunot ako iti masakbayan. Kasano nga ti maritime tundo 2050, nga tabilagro, kano AI amin. Futures thinking, nagtit kanyag ti kontawin nga agsurat palagiti saludsod kakasta. Ganita, nakarami tagiti sistema na AI palit engine diagnostics. Sana sigurado iti masakbayan. Ngayon, sa tinatag. Sa anak ang makisarita unay. Ngem deti a kurso nang isuro kanyak nga ti pinagpampanunod iti masakbayan saan laing para kadigiti leader. Para iti so amin nga kahit na nga agpateg ti kadakalan nga kaburso. Ti pinagdoda iti pagbagik ngayon itan amokon. May salaeng nga idea mabalin nga agbaliw iti amin. Saan ko pa'y ammo amin asungbat
ngem nakasagana ak nga sapulen. Huwag, kapsan. Gusto ako na. The future thinking nga subject tayo. Sama nagpipili sa partner lang yan. Question, hindi kailangan tayo. Kapsat, para kadigidi mo sakbayan tayo, yan para kadigidi pamali tayo, kung makadalang tayo. Oh,